Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja 20 tarík, 3 mac, 2026. Aijja de asé last Romzanor din. Toi hás gorí de asé Romzanor mazé Arkanor zobinor musolman ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun zulum goijjé. Toi aijjar thaimor mazé de asé zin musolman ókkole Mongdu bazaror mazé bazar sazar goríbolla buliyaré Idor bazar sazar goríbolla zin manúic ókkol zadde asé, tarare de asé Mog bagi ókkolor torfóttun cek post ókkol buwa gorí sek gorí gorí de asé manúic ókkol tiañ foicá bicí fadde óile tiañ foicá ókkol hári loibolla buliyaré kucíc gorér hoódde inor babute kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Iranor de asé Israel edde Amerika miliyaré goto haili 19 taríkka zin niki mizail ókkol, bom ókkol maijjé de asé hín beca beci de asé musolman ókkol cóhid óiye de, manúic ókkol gail óiye de hínor babute kessú hotá hoiyúm. Aró de asé Arkanor zobinor musolman ókkol zin Bangladecor zobinor mazé hijrot goijjé de asé, tará din bodin bari zargói de, beci zargói de hínor babute Bangladecor sorkaror torfóttun báfa sinta ókkol gorér buli hiyaré de asé hoódde hínor babute kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecor muhajir refugee kemor mazé beca beci manúic ókkole de asé ocánti perecani zahér gorédde. Toi Daktor Muhammod Yunusor torfóttun goto bosór ruzar mazé de asé Rohingya koumore aiyédde bosór Romzan Idore de asé onora decor mazé zaiyaré de asé gorí faribá hén hoilde héndilla kessú manúic ókkole de asé hínore de asé yadgiri goríyaré tension ókkol manúic ókkole perecani ókkol zahér gorédde hínor babute kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zin musolman ókkol ehón bocobac gorédde asé, yiántu 2024 or lóti de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottacár goríyaré aiccé, Romzan macot foijjonto de asé musolmanor maa boinore bosti dóngottún de asé dóri dóri loi zaiyaré hóbor sára gorí félaiye Mog bagi ókkolor torfóttun. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé kessú manúic ókkole bazar sazar goríbolla buliyaré Idor zadde héndilla thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla dhoilla zagar mazé cek post ókkol diyaré manúic ókkolore de asé cek goríyaré de asé tiañ foicá ókkol fadde óile beci beci. Toi híntu de asé kessú Mog bagi ókkole de asé lafai laibolla buliyaré kucíc gorér, aró kessú manúic ókkolore de asé cóndo goríyaré Mog bagi ókkolor torfóttun eddikká loi zai baade, buwa gorí eri baade de asé góndhar for góndha de asé buwa gorí eribolla buliyaré kucíc gorér, tarare dóriyaré de asé oinno oinno misá zutha elzam ókkol lagaiyaré lak lak tiañ foicá ókkol gunari loibolla buliyaré Mog bagir torfóttun ehónor thaimor mazé kucíc gorér hén Arkanor bútore hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ze manúic íne de asé Idor bazar sazar goríbolla zadde asé, zin niki Idore kúcire manaibolla buliyaré kucíc gorédde asé, Idore de asé, Idor dór goríyaré de asé, gorí no faribá hén manúic ókkole hoódde dehá zar, kiyólla Arkanor zobinor mazé zin Mog bagi asé, hítarar torfóttun musolman ókkolore dórmor uore goríyaré, musolman dórmor zin niki mane de manúic ókkol asé, tarare de asé zai zulum ottacár goré Mog bagi ókkolor torfóttun hén hoódde dehá zar. Ehónor thaimor mazé yó Mongdur mazé zin bosti dóngor mazé manúic ókkol asé, tarare de asé Mog bagi ókkolor torfóttun misá zutha elzam ókkol lagaiyaré de asé dóri félaibolla buliyaré tarare ziyólor mazé rakíbolla buliyaré kucíc gorér. Toi aró de asé zin ehónor thaimor mazé Idor bazar sazar goríbolla zadde manúic ókkol asé, tarare yó de asé Mog bagi ókkolor torfóttun cek ókkol buwa gorí sek gorí goríyaré de asé tiañ foicá ókkol gunari loi dhahaiti ókkol gorér hén hoódde dehá zar. Hás gorí Arkanor zobinor mozlum musolman ókkololla buliyaré Allar hañsé bekkúne dua goríba. Añárar koum zeçé giyé héçe de asé perecani ocántir mazé Allah pake añárar koumore de asé nizor wotonor mazé, nizor Arkanot zaiyaré Rohingya koum bekkúne ettefak óiyaré mozlum koumor azadilla Rohingya koumor hókolla ham gorí faribólla de asé Allaye kobul formok. Toi aró de asé Iranore de asé goto haili 19 taríkka de asé zin Israelor torfóttun edde Amerikar torfóttun boro boro mizail ókkol, bom ókkol maijjé de asé. Hínor zoriya de asé beca beci musolman báiyain, házar házar cót cót maa boináin de asé cóhid óiye de dehá zar. Hás gorí de asé Iranor musolman ókkololla, Iranor mozlum manúic ókkololla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Añára yó mozlum, tará yó ehónor thaimor mazé mozlum, kiyólla kafer ókkol loiyaré, ducmon ókkol loiyaré de asé tará mukabela gorédde híyanolla buliyaré. Toi Iranore de asé hótom goríbolla buliyaré Israel edde Amerikar torfóttun kucíc mehénnot gorér din bodin. Toi aró de asé kessú musolman dec ókkole zin niki Arob dolar dec ókkol asé, tarár torfóttun Amerikar edde Israelor sáñt diyaré de asé, tarár fúañti óiyaré Iranore hótom goríbolla buliyaré kucíc gorédde dehá zar. Toi Iranor torfóttun saf saf goríyaré zuab dede zin musolman dec ókkol asé, zin niki Amerikar Israelor dalali gorédde dec ókkol asé, tarare honó hálotor mazé Iranor torfóttun sár no dibó, tarare de asé din bodin mariyaré, tarare de asé mariyaré hótom goríyaré Iranor torfóttun zaibo hoiyé de dehá zar. Goto hailiyar thaimor mazé de asé Iranor torfóttun odode Kataror mazé beca beci boro boro mizail ókkol, bom ókkol maijjé de asé, hín maronor zoriya Kataror mazé yó de asé beca beci nuksan óiye de dehá zar. Toi de asé Iranor torfóttun aró Israelor yó de asé goto hailiyar thaimor mazé de wapes reply diye, zuab diye. Alhamdulillah, Iranor torfóttun beca beci mizail ókkol, bom ókkol maronor zoriya Israelor koum ókkol ar de asé Israelor fous ókkol beca beci jahannamor mazé beca beci moijjé hoódde dehá zar. Iranor musolman ókkolore zalem ókkolottún, ducmon ókkolottún, Yahudi ókkolottún de asé Allah pake zitaiyaré sámnettún baráiyaré raké fán buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Yá ki de asé Iranor musolman ókkolore takot diye, cókti diye, Allaye ítarar takotore aró barái de fán goríyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí de asé, ibá last Romzan, Allah pake añára fottí uggwá musolman báiyaindóre last Romzanore de asé cúruttu lóti ahéri foijjonto zedún Romzanor ruzaré dóijje, Allah pake de asé fottí uggwá ruzaré de asé Allah kobul formok. Toi aró de asé zedún niki añárar mozlum musolman ókkol así, añára dhoilla beli decór mazé bosobas gorí de así, hás gorí de asé añára mozlum, añárattún de asé ehón decóttun de asé niyoli de foijje, kafer ókkolor ducmon ókkolor zulumor zoriya, Allah pake de asé añáráre yó de asé ze zeddúror mazé así kúcir sáñte, kúci no tákile yó kúciré zahér goríyaré, Allaré razi goríyaré de asé Idoré de asé mani faribólla, Idoré de asé falon gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi aró de asé Arkanor mozlum musolman ókkol zin Bangladecór zobinor mazé hijrot goijjé de asé, toi tarálla buli aró beca beci báfa sinta ókkol gorér. Din bodin Bangladecór zobinor mazé de asé manúic ókkol bari zongonor zoriya, Bangladec hían cúñço dec, Bangladec hían gura dec, híanolla buli aró Bangladecór sorkaror torfóttun perecanir sáñte zahér gorér Rohingya koumoré, mozlum koum hínoré de asé abar tarár decór mazé wafes di feçáibolla buli aró de asé tarár torfóttun kucíc gorér hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla zedún manúic ókkole Bangladecór sorkaror torfóttun kucíc gorér de asé, tarálla buli aró añára sob somoi dua gorí, kiyólla añárar de asé tará beca beci modot goijjé, beca beci sahara diyé, 8-10 bosór mula 10-15 lak Rohingya koumoré tarár zobinor mazé cúñço ekkán decór mazé sahara diyé, beca beci Allar hañsé dua gorí tarálla buli aró. Ar zedukkún Bangladecór de asé manúic ókkol, focacon ókkol asé, taráre cúkuriya adai gorí. Te Allah pake de asé Bangladecór musolman ókkoloré Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla de asé mozlum musolman ókkolor fúañti zeddúr fare heddúr sáñt diyaré, nizor Arkanolla, nizor hókolla Rohingya koum zendilla kucíc mehénnot gorér, héndilla oinno oinno báiyain de asé musolman ókkoloré de asé hijrot goijjé de hínoré de asé nosrot goríbo buli añára acá gorí. Allah pake Bangladecór sorkaroré de asé hedayet nosib gorouk. Hás gorí de asé arekkán last ottú hotá hoiyum, ziba añárar Háfez Ataullah sáb asé, híbar rehái sar, Rohingya koum híbaré de asé eri dibolla buli aró, híbaré ziyal hánat hálas gorí dibolla buli aró 40 lak Rohingya koumor torfóttun beca beci onurot ókkol gorér. Bangladecór sorkaroré de asé añára ekkán onurot gorír, ziba añárar janab Háfez Ataullah sáb asé, e Idor mazé abar aiyédde thaimor mazé kurbanor mazé de asé bekkúnore de asé híbar azadiré, híbaré de asé ziyal hánat rehái gorí de hían sa, Allah pake Bangladecór sorkaror dilor mazé hedayet diyaré, añárar ziba Háfez Ataullah sáb asé, híbaré de asé rehái gorí dibo buli, ziyal hánat hálas gorí dibo buli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumor zedukkún niki guruf ókkol, parti ókkol asé, bekkúnore ettefak ettehad diyaré Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allah kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, ami Hafiz Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.